T'es qui, tu ? Subertruf, un conselh, te fau dralhar en occitan. En occitan ? Mais c'est un truc de vieux, ça marchera jamais. Minja dau burre de trufa dau Perigòrd. Mademoiselle, que voudriez-vous un petit couteau ? Ò, plan segur. Non, e quauqui per tu. Oh, coma es polit! Vaquí mon petit, vaquí dins mes bras, que te fai un petit câlinou. Lo Perigòrd, civilizat dempuèi mai de 15 000 ans.